Hitta Tools er hérna módul í Python sem að já, það segir hérna að kalla þetta Advanced Iteration. Það er alls konar aðferð í honum, ég ætla ekki að fara í þér allar, ég geti bara að lesa ykkur til að hann, mjög, margt mjög sniðu þannig í Hitta Tools. En já, þetta satt aðferð til þess að vinna með lista og svona iterables. En ég ætla að einbeita mér aðalega af föllunum sem að það eru þrjú föll sem að í einhvern skilningi hjálpa okkur að búa til alla möguleika og þetta er stundum það sem við þurfum að gera til þess að leysa eitthvað andamál svona stundum kallað brute force að prófa alla möguleika. Þannig já, ég ætla að byrja á því, ég ætla aðeins að sýna ykkur síðan fyrir Hitta Tools. Við vitið af því að bingaðum þetta af. Ef við lendið inn á documentation síðu sem að lítur svona út, svona þessum dökkbláa lit, þá eru það að skoða documentationu fyrir Python 2.7, sem að þarf ekkit endur að vera mismunandi en getur verið. Þannig að farið þið alltaf hérna í 3.6 en að sína lítið svona út, þá eru þið að skoða Python 3.6 documentation. Já, Hitta Tools býður upp alveg hellingaföll. Og mikið af sig til þess að vinna með iterator og flest þess eru að falla skila líka iterator. Já, örgulega bara öll föllin skila iterator. Og svo líka hérna niðri er eitthvað svona uppskriftabók. Hérna, Hitta Tools Recipes. Já, þú veist, hérna er, já, já, líkvæl, já, ok, hér til þess er það sem að tekja okkur öll stök í ykkur iterable séu eins. Og, þú veist, það er alveg dot product til dæmis, þannig að starffræði konsepti, þið kannastu það, kannski geta punktfjöldi, þá margfaldið saman öll stökin, þetta fyrsta stakki við fyrsta stakki auðnum vekt og við fyrsta stakki í næsta og svo framvegis og svo leggja allar niður stöðuna saman. Þannig að þetta er svona sýnir ykkur alls konar hluti sem ég geti gert með iterator. En ég ætla að fókusa á fjögur föll. Það er hérna combinatoric generators. Og byrjum á product. Það sem er bara einfaldlega það sem heitir Cartesian Product of Input Iterables. Já, hvað er þetta Cartesian product? Ska sýnum hvað. Það er Python 2.7, ekki til það að gera. Svona. Lokum þér, opnum þig. Ok, þetta. Já, import Hitta Tools og segjum þetta Hitta Tools.product. Ok, setjum inn hérna einn lista, setjum inn tvo lista, segja 1.2 og a.b. Segja listan með tölunum 1.2 og listan með strenginum a.b. Þetta skilur okkur iterator. Breytum því lista til að sjá hvað iteratorin innihendur og þá er það 1a, 1b, 2a og 2b. Það er að segja, það er þess að listin sem fæst út er í einhvern skilningi margfeldi þessara tveggja lista. Það sem við fáum sem túplu það sem að fyrsta stakki eru fyrsta listanum, annars stakki eru öðrum listanum. Svo gengur hann sem þannig á að fyrir
fyrir fyrsta stakið í fyrsta listanum, þá tekur hann hvert stakið í öðrum listanum og býr til túpli með fyrsta stakið í fyrsta listanum sem fyrsta stakið, svo setur hann öll hinn stökin sem sagt, tekur 1a og svo 1b. Svo fer hann í næsta stakið í fyrsta listanum og tekur 2a, 2b. Þannig að þetta svona, get ímyndið ekkert svona svipað og eitthvað svona hnitakerfi. Kannast þið það líka ef hafið tekið ykkur að stærðfræði að rauntalna planið, þannig að það sem við talanlegin táknum með R og svo eru komin með rauntalna planið eða svo sett bara planið sjálft það sem er að tekið ykkur að fleipa á eitthvað svona dót það táknum með R í öðru eða stundum R sinnum R og það akkurat þetta Cartesian product. Já, þannig að með öðrum orðum, ef við ætlum að einfalda þetta, þá þetta A sinnum B í þessu Cartesian product eru í rauninu allar túplur þar sem að fyrra stakki eru A og seinna stakki eru B. Það einfaldast að leiðin til lögum svona. Ok, var ekki með ykkur, já, ég með ykkur dæmi hérna fyrir aftan, já, gerum þetta bara svona. Þannig að fyrsta dæmi sem ég með, hérna generate a deck of cards. Og það við þú skemmtilega til að ég kom með hérna tvo strengi, annars var streng sem heitir suits, sem þá hjarta, heart, diamond, clubs og spades, og hins vegar ranks, sem þá ástvistur, upp í níu og svo tía, eða ten, og svo jack, king, queen, svo þetta þetta svo þetta, öll suitin og öll rankin. Og við viljum genera þetta túplur, allar, svo sagt, öll spilin, 52 þessum að þau líta þess að þannig út að ég með hjarta gosa til dæmis eða tígul þrist Það sem ég get gert þá að sem ég get sagt bara hérna eitt tools.product hérna suits og svo ranks ó, tools takk þá get ég gert þetta hérna þetta, eins og ég sagði þetta eru öll allar túplur þar sem að fyrra stakki kemur á suits og setna stakki kemur á ranks breytum þessi lista og þá sjóðum, þá erum við hjarta á hjarta trist upp í hjarta kom já, ég keiri þetta ekki eftir, kong, drottning, og svo er ég kom með tígul, allan tígulinn, og svo allan spaðan og allan, já, spaðan og laup. Ok, allir sáttu þetta. Næsta, ekki með það, já. Næsta verkefni sem að er kannski augljóst hvernig við getum notað product í er að búa til alla binary strengi, alla tvíunda strengi á lengd 10. Það eru 1000 strengi, eða 1024 eða það er nokka. Hvernig getum við gert það með eitt tools? Sko, við getum búin til allast tíðindast binary strengi lengd tveimur með því að setja bara inn hérna 0,1 og svo 0,1. Tekur hann sem sagt allar túplur þar sem að fyrsta stakið er úr 0,1, annar stakið er úr 0,1. Akkurat, alveg eins og tíðindast strengir lengd tveir er, þá eru það allar túplur í einhvern skilningi. Það sem að fyrsta stæki er 0, er sem sagt annarkvæmt 0,1 og annar stæki er annarkvæmt 0,1. Þannig að hérna erum 0, 0, 0, 1, 1, 0 og 1, 1. Ha? Nei. Nei, við erum nota product. Já.
það er permutation sem það ekki enn, ekki alveg það sem ég núna. Við förum þá eftir. Af því að hér búin að búi til alltaf spennir strengir lengd tveimur, ef við langar að búi til lengd tíu, þá þarf ég bara að endurtaka þetta oftar. Veist, þá get ég sett þetta 0,1. Það býr hann til allar binary strengir lengd þremur sem að Við sjáum hérna 0,0, 0,0,1, 0,1,0 og svo framvegis. En ég nenni ekki að skrifa þetta tíu sinni. Og ég vil líka, þú veist, ef ég vil fá mismunandi lengdir, þá vil ég ekki, það þetta til aðferð til að gera, en ég vil helst ekki að þurfa að gera það svona. Þá kemur réttir tólstir bjargar af því að þeir eru með hérna repeat. Þannig að ég get sagt einhverlega að ég vil bara fá listan hérna 0,1 og ég vil hans endur tekinn tíu. Þá þarf ég náttúrulega að prenta út allt þetta dót og ætlum verið ónótæft. Að sjáum við það, að þetta hérna síðasti, binary strengurinn lengd 10 sem bara 1, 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 1. En við viljum kannski ekki fá hann okkur svona túpluformi, þessa binary strengi. Þannig að ég vil segja hérna eitt tools.product 0,1 repeat 10 og þá vil ég í staðum gera hvernig get ég límt saman öll stökin í svona tupli ég vil bara fá streng, ég vil fá bara 0,0,0,1,0,0,0 eða hvað sem ég vil ekki fá tupla, þannig fyrsta stæki 0, annar stæki 0, þriðja stæki 1 hvernig get ég tekið sequence of af stöfum og líta saman í streng. Með join. P for P in. Og skoðum hérna fyrstu stökin eða svo, og þá sjáum við hérna með 30 binary strengina lengd 10. Ok, allir er sáttuð þetta. Næsta sem ég ætla að tala eru permutation sem ég að genir þetta allar umraðanir af einhvernig lista og umröðun í rauninni bara allar leiðir til þess að raða þessum stökum og við lærum það í strjalli starfræði það eru enn hrópmert umraðanir af einhverju safni að lengd enn einhverju lista lengd enn. Þannig að permutations. Og við getum þetta valið líka lengdina, en það er svo annað mál. Þannig að, já, ég geti þá sagt hérna permutations. Það hérna að segja hittertools.permutation af bara ABC. Permutation. Permutations. Reitum því lista. Og þá sjáum við að ABC, ACB, BFC og svo framvist. Þess að það eru sex leiðir til þess að umraða ABC. Það eru þessar. Ég getur líka beðið um allar umraðanir sem innihalda bara tvö af þessum stökum. Tekur bara AB, AC, BA, BC, CA og CB.
Við getum skilulega, en þá þarfstu náttúrulega að búa þetta til. Ég held, sko, þú getur ekki beðið len af yttirreitunum sjálf. Þegar hann kann það ekki. Já, bara af listanum eftir að búna búan til, sko. Ég veit ekki þetta. Já, þú getur ekki... Þú getur það ekki. Já, allavega. Já, umræðanir, þannig að hvað ætlum við að dæmi alltaf að leysa með umröðum? Já, alveg rétt. Þá, til þess var ég með, já, þetta var, þetta fór í vitlega skrá, ég sá þetta, var áðan inn í regex skráni. Hérna. Hérna, digit, segjum að ég séum bara með þessan hennar lista tölum hennar. Og ég vil sjá, fá allar tölur sem ég get búið til með þessum tölustöðum. Svona. Þá get ég, já, kyrst þetta upp hérna. Sagt hérna ytter, tools. Permutations of digits. Það verður eitthvað svolítið listi. Það hérna er allar umræðanir af þessu tölur sem ég ekki tengi. Allar ólíkar tölur. Ég tengi. Aðtökið þar endar að permutations ignorar, ef ég man rétt, duplicate. Öllu heldur, við segjum hérna permutations af AA, BC og sínum einhver AA, BC en hann mun aldrei gefa ykkur sama staki tvisvar. Hann lítur ekki á fyrra aðeins sem eitthvað öðru sem ABC, þannig að við tekið lengdina þessu þá er þetta 24 versus. Nei, það er þetta kemur líka 24. Kemur hann þá eitthvað, þá ekki koma hann held ég samastak aftur svo. Já, það mun hvort er aldrei koma. Já, sorry, ég er að beita. Allavega, hér eru komið allar þessar tölur, en nú viljum við breyta, þess að, já, við erum komið allar tölustafina, en við viljum breyta þessu í tölur. Hvað er þetta ykkur í huga að gera? Hvað er alltaf þessi einfaldast að gera? Þetta voru strengir, hvað er auðvitað að gera eitthvað? Hvað sérðu? Eint. Já, ef þetta voru strengir þá voru þetta að gera eitt. Þannig að ein leið til þess að gera þetta, sem er kannski ekki besta leiðin, er að segja prófum bara fyrst hérna, ég ætla að breyta þessu í
list mappa hérna str yfir na tickets for the in þetta hérna. Skoðum fyrstu 10. Sjáum hvað gerist. Þetta búin að breyta öllum þjónustuvarum í box í hérna strengi. Ok, það sem ég ætla að gera þá, við stafum hérna list, þá ætla ég að segja tómustingurinn.join. Það mér að breyta þessi í tölustöð. Nei, sem þetta strengi sem inni held að tölur. Þá lítið eftir en að gera inn. Þetta sem ekki, sem sagt, þetta ekki mest efficient leiðin til þess að breyta tölum í, að svo eftir röð af tölum í töluna sem að táknar, en þetta alltaf leið. Þá þetta annað tölur. Þá get ég þess vegna fundið hérna summu allra talna sem ég get búið til með þessum tölustöðum. En sjáum við munina þessu product. Ef ykkur vantar, bara genar þetta alla strengi yfir eitthvað alfabet, til dæmis. Til dæmis, búið til alltaf binary strengi eða ternary strengi eða alla strengi sem inni alltaf ABC. Þá notið product. En ef ykkur vantar að raða hlutum, bara skoða í hvað allar mögulega raðir sem að þessi listi getur haft, þá það permutations. Þá var það síðasta sem að er já, það combinations og það gerir þetta allar combinationir af iterable sko, permutation er náskild combinations permutation er sem sagt allar raðir Þetta allar, ímyndið ykkur að hérna Permutations er eins og í ákveðs marga vegu get ég skipað 10 manns í 10 embætti. Það sem er bara hver eitt fær sitt embætti. Það er ekki tveir með eitthvað samanlegt embætti. Það var það bara 10 prófmert. Combinations er hérna, combinations þá þurfum við tvo parametra annars vegar fjöldan og hins vegar annan parametri sem segir í hvað sem marga já, eins og þetta combination segir raunni á hvað sem marga við getum valið einhvern ákveðin chunk út af þessum hóp þannig að sem sagt eins og permutation á hvað sem marga við getum valið sett 10 manns í embætti þá combinations á hversu marga vegu geti valið hluta af þessum hóp til þess að sinna einhverju starri. Bara hluta af hópnum til þess að vera einhver stýrihópur eða eitthvað. Og það fer náttúrulega breytilegt eftir hversu marga ég vil. Þannig að ef ég segi, þú veist, ef við 10 manns, á hversu marga vegu geti valið 5 manns úr þessum 10 manna hópi til þess að sinna einhverju starri. Það eru sem sagt combinations. Já, hvar var ég með combinations? Þannig að combinations tekur inn safna hlutum og hversu marga ég vil fá. Þannig að tökum hérna iter tools.combinations af ABC og veljum 2. Þá fæ ég sem sagt öll tvö stök sem ég get valið úr þessum lista ABC. Þannig ég fæ AB, AC og BC. Og munurinn á combinations og permutations er að röðin skiptir ekki máli í combinations. Það skiptir ekki máli hvort ég vil A fyrst og svo B, eða B fyrst og svo A. Það er sami hópur.
Ég myndi ykkur að velja eitthvað stýrihóp, það skiptir ekki máli hvort ég valdi önnu fyrst og svo Gunna eða öfugt. Það ennþá sami hópunum sem ég með. Já, ég ætla að nota þetta til þess að leysa frækt vandamál sem heitir subset sum. Subset sum vandamál virka þannig þegar ykkur gefin einhver lista af tölum og þegar finna geti valið einhver hluta af þessum tölum sem að hafa summuna 30 eða það. Ég gef einhverja tölu fyrst og svo segi ég einhver hluti af þessum tölum sem hafa summuna sem ég gaf. Og þetta erfitt vandamál, þess vegna eina leiðin, eina af leiðanum, þetta ekki eina leiðin, það til sniðu að leiði til þess að leysa subset sum vandamálið. En ein af leiðanum að prófa alla möguleika. Þannig að ég alltaf spyrja, einhverjar fimm tölur í þessu lista sem að hafa summuna 15? Hittir tools.combinations, þá ætla ég að taka 5 staka combination úr subset sum. 5, breytti lista og skoðum fyrstu 10 stökin, bara til að skoða. Ok, þannig að hér búið að velja bara öll 5 staka sub úr þessum lista. Hvernig getið tjekkað á því hvort að hafa summuna 15? Þá getið einfaldlega gert bara að nota list comprehension. Og sagt, bara, ég vil bara fá subsetið for s in iftertools if sum s er eftir 15. Ja, það eru nokkur subset sem að við fylla það. Eitthvað sem að hefur summuna 20, ennþá fleiri, 32, ekkert sem er 32, 22, 25, 26, ekkert. Eitt sem hefur summuna 20. Ok, þannig að þið vitið að þessu, þetta getur komið sér oft vel þegar við þurfum að prófa eins og ef ég var að láta ykkur gera eitthvað regexverkefni sem að væri bæri við binary strengi eins og var til dæmis í verkefnalistum, þá genir þetta ég bara alla binary strengi upp að lengd 12 og testa bara regexið á öllum þeim til þess að garantera að þau sé rétt allan fyrir alla strengi upp að lengd 12 svo kannski genið þetta í random strengi sem eru miklu lengri þá náttúrulega á ég auðvult með að grípa allir að tilfelli því að ég er að bara prófa öll tilfelli